ape andu matarikagia ndawa waga kurikia ndawa ri bacteria ri ingimenya ni urami ataki na ndawa fulani yage guthira wage kunina dose area ika develop another coat of resistance against that medication kugo oyaga ndawa yo no ndiraguteithia no ni wetareka te ni watanire ndawa ki develop resistance ugo ya kuri ya thini ri nduna kimianika the sun is able to kill some of the bacteria no waga kumianika ri wa mianika nyumba ndi no mafiu bacteria si survive na ugumu kuguma oya ya ndena korwo ikidrive fiu koguo ni hena some wetness riu kuringana na uria ureka kindu gitagwo wa kioro kinene uria urehura ubatie kwihura from front backwards ungihura from back to front ukurehe giko kia kioro kinene ukirehe ku thini wa the vagina na uguo niguo ukunyita giko giothe giana kuria ri bacteria ciothe cia kioro ciguka ku mwena uyu ngina cigu cause infection yuthia hair drume no hinya kunyite muno no ikunyite tondu ko tari circumcised ko circumcised ora ikone kugatia kugimara ko tari mugimane ri heka gothi ke gakoragwo hau gacuhite kaya mundu atinagio iguo ru ukigimare kau ri nikahambaga kindu gitagwo infections tondu riu wathuguma hygiene yaku uri hana riu ni hambaga bacteria uguo niguo yutia ingikunyita na yakunyita ri these are some of the signs toga ki ugukaigua ni uracina cino tuhe muthuri tuhe muthuri ukaigua ni uracina cino ona kana gaku gakahi tondu ona ruko gatikiparite koguo riu hygiene yako ri no ni fati guthambia hau quite often ukoya mukondo ucio ucokia na thutha ugathambia wega riu ri ungiona kaimbite kire-ini yako njiri-ini yako yose riu ungiona kaimbite ungioigua ni karaigua ruo gagithuguma ni kararira ukamenya hena gathina haha